A zultu hna nih, A cheu nih Tipil petu Johan a si, an in ti. A cheu nih Elijah a si, an in ti. A cheu nih Jeremiah maw profet pakhatkhat dik a si, an in ti, tiah an leh tikah Jesuh nih, Nannih tah aho a si nan ka ti dah? tiah a hal hna. Hakha RVA in thawngṭha a ngaitu Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, Bawipa nih taksa thlarau ngandamnak le hnangam daihnak in pe cio ko hna seh tiin a hmasa bik ah thla kan campiak hna. Atu bantukin kan boruak a ṭhalo caan te ah hin Bawi Jesuh cu kan caah ahodah a si? Kan nunnak ah zei bantuk dirhmun ah kan chiah timi hna kha ruatṭi in thlarau thazaang la i zuam hna u sih tiah sawm kan duh hna. Jesuh cu Sisaria Filipi khua pawng ram ah khan a va kal i a zultu hna cu, Mi nih Mi Fapa hi aho a si an ka ti dah? tiah a hal hna. Annih nih, A cheu nih tipil petu Johan a si, an in ti. A cheu nih Elijah a si, an in ti. A cheu nih Jeremiah maw profet pakhatkhat dik a si, an in ti, tiah an leh. Cun a thawh hna i, Nannih tah aho a si nan ka ti dah? tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i, A nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si, tiah a ti. Jesuh nih cun, Johan fapa Simon, mi vanṭha ngaingai na si, zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung i a ummi ka Pa nih an pekmi a si. Cucaah cun nang cu lungtum Peter na si, kan ti. Cun hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo. Vancung Pennak hunnak tawhfung cu kan pek lai i vawleicung i na hrenhmi cu vancung zongah hrenh a si lai i vawleicung i na onmi cu vancung zongah on a si lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih Messiah a si cu ahohmanh chim hna hlah u tiah a thlauh hna. Cu caan thawk cun Jesuh nih a zultu hna cu Jerusalem ah ka kal lai i upa hna le tlangbawi ngan upa pawl hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih harnak tampi an ka pek lai. An ka thah lai i nithum ni ah nunter ṭhan ka si lai tiah fiang tein a chimh hna. Peter nih a dang deuh ah khin a hei i kalpi i a mawhchiat. Bawipa, hi thil cu Pathian nih na cungah tlungter sawh hlah seh, tiah a ti. Jesuh cu a hun i mer i Peter cu, Satan, ka sinah um hlah, na ruahnak hi Pathian ruahnak si loin minung ruahnak a si caah ka caah dawntu na si, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin kan relmi Gospel chungah hin chim awk le ruah awk tampi a um i mah chungin nihin ah hi bantukin kan boruak a ṭhalo caan te ah hin Bawipa Jesuh cu kan caah ahodah a si? Kan nunnak ah zei bantuk dirhmun ah kan chiah asiloah harnak kan ton tikah Khrihfa kan sinak nih zeital a kan bawm kho maw? Hnangamnak a kan pe kho maw? Ti bantuk hna kha ruat ṭhan u sih. Bawi Jesuh nih a zultu hna cu mi nih mi fapa hi aho a si an ka ti dah tiah hmaisa ah a hal hna. Atu i kan rel bantukin mi nih an ruahnak kong kha a zultu hna nih an chim tikah a zultu hna le kanmah ca zongah a biapi deuhmi bia kha a hal hna. Nannih tah aho a si nan ka ti dah? ti hi a si. Jesuh hi ahodah a si ti hi kan i chan ahcun Baibal zong kan ngei, mi nih an chimmi zong tampi kan theih cang tikah chim hi a fawite cang ti sehlaw a palh lai lo tiah ka ruah. Messiah a sinak, Pathian fa a sinak, Khamtu pa a sinak ti bantuk le Pathian a sinak tiangin kan Baibal thawngin kan theih khawh cang. Zultu Peter nih a nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si a ti lio ah khan kanmah bantukin fawi tukin chim khawh a si lo. Mi nih Jesuh kha Messiah asiloah Khrih a sinak kha an hngalh rih lo lio kha a si. Mah lioah khan Peter nih nangmah cu a nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si a rak ti. Cun Peter nih Jesuh kha Messiah na si a rak timi hi sullam a ngei tuk. Zeiruangah kan ti a si ahcun Jew miphun hna i an hngah lengmangmi, an bochanmi le an ruahchannak cu Messiah a ra te lai ti hi a si. Cucaah Peter nih Messiah na si a tinak cu nang cu kan hngah lengmangmi a kan khamhtu ding, kan bochanmi kan ruahchannak na si tinak a si. John dal ruk chung i singkhaw hmuh nganpi kha hei ruat ṭhan u sih. Bawipa nih zungzal nunnak ngahnak caah a thisa ei le din a herhnak kong a chim tikah minung tampi cu an lung a dongh. A si kho lo tiah Bawipa an kaltak dih lio zongah Peter nih zeidah a ti? Bawipa, aho sinah dah kan kal hnga? Zungzal nunnak bia a ngeitu cu nangmah pei na si cu. Atu cu nangmah hi Pathian sinin a rami mithiang na si kha kan zumh i kan hngalh cang, tiah a rak ti. Mi tampi cu an lungdong in Bawipa an kaltak lioah Peter le zultu dang hna cu, Bawipa, nangmah lo cun a si kho lo. Mi nih a si kho lo an ti zongah, mi nih an zum lo zongah kannih nih kan zum, tiah lungdongh lo tein Bawipa kha an zul hna. Peter nih Messiah na si a timi cu Bawipa, nang cu ka ruahchannak kan zeizong vialte na kut chungah a um, nang lo cun a si kho lo tinak a si. Dawtmi nulepa ulenau hna, atu bantukin harnak kan ton lio caan ah Jesuh cu kan caah zeidah a si? Kan lung a dongh ve sual maw? Ruahchannak ngei loin kan um sual maw? Mi nih Messiah a si ti ruang i Messiah a si ti ve sawhsawhtu si loin Bawipa cu ka ruahchannak, ka hnangamnak a si ti bakin lungthin taktak in a hngalhtu si kan herh. Bawipa nih thlawin chuah sehlaw hnangam daihnak in pe cio ko seh.